Oh, fuck you, man. Kalau anak mini, bro. Oke, assalamualaikum guys. Tepat pukul jam 1:20. Nah, hari ini aku bakalan mancing casting sendiri ya guys ya. Karena teman-teman lagi di luar kota, makanya saya mau sendiri casting dan nyobain kira-kira ikan-ikan yang ada di muara atau ikan-ikan yang ada di Laut Sulawesi ini atau Muara Sulawesi ini banyak enggak. Coba kita langsung gas di spot lokasi yang bakalan aku tempati nanti buat mancing. Dan kira-kira kalau misalnya ada nanti ya Bray, aku bakalan masak di sana dan goreng langsung ikannya. Oke, kita langsung gas ya Bray. Ini dia muaranya bro, mantap kali bro. Pastinya saya lihat kayaknya bagus ya bro ya buat mancing bro. Tapi kita perlu hati-hati karena di sini rawa ya bro, muara bro ya. Oke bro, aku sudah sampai di spot lokasi dan aku bakalan cek di daerah sini apakah ikannya makan atau tidak ya, karena ini muara dan benar-benar aku sendiri di sini bro. Dan gak ada satupun orang dan pastinya aku perlu hati-hati juga karena yang namanya muara ya pasti ada predatornya juga bro. Jadi aku bakalan casting di sana dan aku sudah bawa stick. Ini benar-benar solo fishing ya. Sebenarnya aku takut bro karena benar-benar di sini tidak ada orang, cuman aku sendiri. Tadi ada orang, itu jejak kakinya bro, dan lautnya ini muara ya bro, muara bukan laut bro. Jadi kalau muara itu ya kondisinya seperti ini bro. Nah, ini bagus banget bro. Kita perlu hati-hati dari belakang juga, sama tahu ada sesuatu yang tidak bisa kita lihat bro. Oke, aku bakalan prepare bro. Bismillah aja bro ya. Semoga aja aman bro. Karena aku yakin mungkin ikan-ikan GT-nya ada di sini bro. Dan aku sudah bawa alat untuk casting bro. Ini pas banget di bibir laut dan hari ini cuacanya mendung dan hujan bro. Makanya aku perlu tetap waspada bro. Siapa tahu hujan atau apa bro. Dan saya tidak lupa bawa ini bro. Ini saya mau langsung taruh sini bro. Takutnya ada sesuatu yang tidak memungkinkan untuk aku bisa lihat, tapi aku yakin di sini aman-aman aja sih bro. Oke, kita tes aja dulu ya. Siapa tahu ikannya makan di sini. Bismillah. Aku bakalan nyobain beberapa spot lokasi yang ada di sini karena ini pertama kali aku datang ke sini bro. Benar-benar pertama kali datang ke sini dan semoga aja disambut dengan ikan yang bisa aku tarik di atas di sini bro, maksudnya. Oh. Hari ini aku bakalan casting aja bro ya. Aku tidak bawa umpan. Cuma ya sekarang aku bawa umpan nila aja bro. Oh no. Sudah bawa tempat lumut bro.
ada. Bismillah. Terus langsung. Sambar tadi bro. Susah bro. Ada kelapa yang bisa aku minum airnya bro. Oh fuck you man. Oh no, habis bro. Oh ya. Wow, ada kelauman bro, ada kelauman besar bro. Fuck you man. Oh, fuck you man. Fuck you. Oh no. Yes, I mean. Dari tadi aku belum bisa dapat apa-apa bro. Siapa tahu dengan kelomang ini aku bisa dapat bro. Aku takut anjing di sini bro. Aku jadikan doa aja bro. Ada ikan pinggiran. Gemetar aku tuh karena banyak ada anu tadi bro, ada apa namanya, ada anjing di sana bro. Coba aku balik sini bro ya, balik. Bismillahirrahmanirrahim. Kelapa aku ini bro. Nanti aku bakalan cari kelapa di sana bro. Kalau ada yang ini, ada juga kali aja ada yang bagus buat dimakan tuh kelapa tuh. Aku bakalan cari kelapa yang bisa saja aku bisa minum di sini ya.
Ini aku berada, aku lihat kelapa bro. Ini saya nggak tahu ini busuk atau gimana. Wah, bray, aku dapat kelapa bray. Wow, oke man. Ini bagus banget bray. Coba aku cek dulu bray. Wow, what the fuck man. Aku sedang menemukan kelapa bray. Ini saya nggak tahu pasti ini kelapanya bagus apa tidak. Yang jelas aku tadi dapat di dalam sini bray. Kayaknya nggak ada orang yang bakalan minum bray. Makanya aku bakalan nyobain kelapa ini bray. Siapa tahu enak. Ini jatuh sih. Ini lihat aja bray. Ini jatuh bray. Ini benar-benar jatuh ini. Semoga aja enak bray ya. Oke bray, coba kita langsung buka bray ya. Semoga aja bagus bro ya. Kalau dilihat ininya bagus bro. Pecah bro. Oh fuck you man. Oh wow. Aduh, fuck you man. Aku dapat kelapa satu bro. Ini nggak tahu pasti ini kelapanya siapa. Tapi yang pastinya kelapa ini aku dapat tadi di sini. Dan nanti kalau aku lihat orang nanti aku tanya, aku dapat kelapa satu di sini. Bismillah. Wah, manis banget anjay. Memang banyak kelapa di sini bro. Kayaknya memang dari atas itu kelapa ini jatuh bro. Bagus nih bro. Alhamdulillah bro, aku dapat satu bro kelapa ini bro. Pastinya aku yakin ini manis sih bro. Ini kayaknya aku memang dikasih sama pohon ini bro, karena pohon ini mungkin lihat aku dari tadi di sini, makanya dia tiba-tiba ada di sini bro. Dan ini Bismillah aja bro ya. Semoga aja ini halal bro. Tapi menurutku ini halal bro. Memang berat sih bro. What a fucking man bro. Kelapanya bro. Oke, hari ini aku boncos banget ya, makanya aku memutuskan untuk balik. Terus mungkin aku bakalan makan di rumah aja bro. Terus besok mungkin aku bakalan explore di tempat yang berbeda lagi. Karena di sini potensi lautnya ternyata tidak baik-baik saja bro. Memang ada. Oke Bray, kita lihat aktivitas teman-teman di sini lagi buka Bray. Ini tadi sudah dapat apa Ada. Wah gila, ini sudah dapat itu. Itu namanya ikan balana sama ikan yang panjang itu apa lagi namanya? Apa namanya ini Bang? Pokoknya ikan yang matus-tusu itulah. Itu susah dinamai, tapi itu sering dibuka sama orang-orang di sini, Bray. Ini kita lihat hasilnya kayak mana, bro. Ini ada tim, ada 2 orang itu, bro.
Ini lautnya bersih banget bro. Ini harus dicentol di situ nih. Ditanam. Harus ditanam dia. Oh, dapat satu, bray. Oh, mantap. Oh, dalam juga situ ya. Ah, gila. Padahal momennya bagus, bray. Dapat satu, bro. Wow. Wih. Hilang. Gila, bray. What the fuck, bray? Jatuh tadi, bray. Jatuh, Om. Wah, Mati tadi, mati ya? gila. Pasti melayang deh itu kalau mati. Oh, ini di bawah itu, tuh. Itu, tuh. Wah. Oh, bukan kah? Ada sih? Enggak, Ah, ada di nanti sapu landra. oh, dalam juga di sini, bro. Ini kalau HP gua jatuh, bray, udah kelar sudah. Ada, bro. Tadi dibuang ya. Lompat tadi itu kan ya, mungkin hidup kembali, Om. Ada di situ. Ada sih. Aneh. Enggak ada ini. Hidup tadi ya? Oh, itu. Oh, dalam nih. Hah? Ada dalam. Malah lompat tadi masuk situ. Iya. Kita direhab. Lagi nih. Jangan dibuang lagi. Selesai sudah. Wah. Kita lihat mana ikan balananya ini, bro. Ada yang lompat tadi, bro. Ah, pertama kali saya kayak begini, bro. Lihat aktivitas teman-teman, bro. Kenapa, bro? Belanak mini, bro. Oh, asli belanak mini. Buff, mantapnya. Kalau bahasa Indonesia ngapa ya? Ay, tidak tahu. Adanya Marlin. Marlin kapan ah? Yo, Marlin kayaknya. Ikan Indosiar. Ikan Indosiar, bray. Ah. Nyebur gua, coy. Dapat, bro. Wah. Masih ada lompat di situ, bro. Ini kan belanak, bro. Belanak Kalau yang ini begini, kalau jadi besar ikan apa? Ikan sama aja mungkin. talang-talang namanya. Hah? Talang-talang. Talang-talang. Ya kan? Kalau dia kecil lain namanya, besar pun lain namanya. Beda kan pulang di. Ya, akan pulang. Beda ikan pulang sama ikan belanak. Coba lihat hasilnya, Om. Hasil belanaknya, bro. Lumayan lah, banyak kali itu, bro. Ada yang besar, bro. Wah, jackpot, bro, jackpot. Padahal itu besarnya hanya di kamera, bro. Tapi aslinya cilik, bro. Cilik, bro. Ini abang-abang. Siapa nama bang? Hah? Siapa nama? Panggil saja Pan. Pan. Kita, bang? Ciwang. Ciwang, Bang Ciwa. Dinda, siapa namanya Dinda? Iya. Kan ku malu, Bos. Siapa nama bro? Rehan. Oh, Rehan. Wah, mantap. Jadi petualangan kali ini memang agak seru. Tadi tidak seru karena saya mancing sendiri, bray. Dan tidak ada, dan itu boncos, bray, boncos.
Bonjos sekali bro. Nggak ada bro ya. Ada yang loncat di situ. Kalau orangnya loncat bisa dia anu. Kali yang di sana bagus. Iya. Iya, wah, di kandang Minang. Lompat-lompat. Iya, Aish. Iya. Sudah di anu tadi sini bapak itu sana. Nah buka sebelah sana. Senior Yang pas jalur. senior itu. Senior itu yang bilang kak. Kayaknya legenda. Ada legenda aja. Nah enak gitu pak. Masalahnya boy. Petua pak. Oke, kita sudah lihat aktivitas dari teman-teman. Pokoknya hari ini aku bakalan balik karena ini sudah jam 5 bray. Semoga aja aman bray. The fuck man. Aku dapat HP bray. Sudahlah. Mungkin ini sudah tidak bisa aku dapat bray. Sama mana lain tadi? Mana lainmu? Aish, nggak bisa naik, nggak ada anunya, nggak ada angin. Ya bray, kita ketemu anak-anak ini, bocah ini. Merokok bro. Kalau bisa naik, ku kasih uang. Ya. Serius aku ini. Boleh tidak? Serius. Kalau tidak naik, nggak bisa bro. Siapa yang bisa kasih terbang layang itu akan dapat uang. Serius gua men. I'm seriously man. You're right man. Kenapa kayak bahasa Pindrang kok? Pernah Pindrang kah? Kasih terbang bro. Kalau kamu bisa kasih terbang, saya bakalan kasih duit bro. Berapa yang kau minta aku kasih bro. Seriously man. Kalau bisa naik 1 menit, ku kasih 5.000. Mau? Mau bro? Oke, kalau 1 menit ya harus naik di atas. Kalau tidak, berarti gagal. Oke, saya mau kasih challenge buat anak ini bro. Bocil ini. Di sini pokoknya. Sini aja bro. Sebelum saya balik, saya mau kasih dia challenge. Kalau si bocil ini bisa kasih terbang selama 1 menit di atas, aku bakalan kasih duit bro. Oke bro. 3. Okay man. What the fuck man. Alright man. Alright man. Tengah bro. Ya 1 menit bro ya. 1 menit bro. Hati bro. Kalau dia bisa naik, aku bakalan kasih kau. Ini sudah 24 detik bro. 30 detik bro. Ayo cepat. Kalau dia bisa naik 1 menit, aku bakalan kasih kau duit 5.000. 41 detik bro. Cepat. What the fucking man. What the fucking man. Wow. Alright man. Itu layang-layangnya bro. Oke, bisa nggak? 5 menit. Ayo 1 menit bro. Sedikit lagi bro. Ayo bro, 1 menit bro. Bisa. Bisa. Kamu bisa bro. Bisa. Aku bakalan kasih kau 5.000. Aku tadi ngomong 5.000 kan? Ambil. Nanti kau kasih sama yang itu ya, Maunjung itu ya. Juga ya. Oke, Bray. Oke, Bray. Oke, kita langsung balik aja, Bray, karena hari ini sudah selesai. Ini banyak komiks, Bray. Itu komiks. Wah, anak-anak pada ngemenem komiks, Bray. Ini nih. Right, man. Wow, oke. Selesai petualangan hari ini, aku bakalan balik ke rumah dan aku bakalan kasih anak ini air minum, bro. Karena dia pasti haus. Balik aja, bro. Karena ini misiku sudah kelar. Memberikan anak ini hadiah challenge Rp5.000. Dan itu challenge aku, bro, sama anak-anak ini. Thank you.